salam bahagia dan salam cinta kasih selalu dari Mardiana Puang. Hari ini Mardiana ke lokasi jalan. Sekarang Mardiana ingin mengambil rambusa lagi ya. Di pinggiran jalan begini juga banyak kita jumpai ya teman-teman. Lihatlah tumbuh-tumbuhannya begitu indahnya ya yang diberikan Bunda untuk kita. Jadi tumbuhnya begitu subur, beraneka ragam yang ada di sini. Ya sungguh beruntung sekali. Jadi hari ini Mardiana mau ambil rambusanya ya. Jadi pikpok juga namanya. Ya sekarang disinilah lokasi yang Mardiana jumpai dan sekarang Mardiana mau lihat dulu apakah di sini banyak nggak ya rambusanya. Mardiana mau lihat dulu sekarang ya. Ini disinilah di pinggiran jalan begini dia banyak tumbuhnya. Inilah pikpoknya. Ya di sini sungguh banyak sekali ya. Di sini tumbuh-tumbuhnya begitu subur, jadi sungguh beruntung ya, dan sangat bersyukur anugerah Bunda untuk kita semua. Semuanya penuh dengan aneka ragamnya ya, tumbuh-tumbuhan yang ada di sini begitu suburnya lagi. Jadi sungguh bersyukur atas segala kasih Bunda yang memberikan kita. Lihatlah di sini teman-teman, tumbuhnya begitu subur. Jadi pikpoknya juga di sini ya. Sekarang Mardiana mau mengambilnya dulu. Inilah di sini suburnya tumbuh-tumbuhan di sini. Sekarang Mardiana mau ambil pikpoknya dengan daun-daunnya. Dulu sungguh beruntung ya, hanya di pinggiran jalan gini kita bisa jumpai ya. Inilah teman-teman, jadi anugerah Bunda yang berikan, sungguh beruntung sekali ya. Inilah Mardiana ambil dulu, akhirnya Mardiana udah dapatkan serta daun-daunnya dan buahnya. Terima kasih ya Mardiana. Sekarang mau ambil aja. Semoga kita selalu sehat dan selalu yang apa Bunda berikan dalam kehidupan kita ini, semoga kita selalu sehat dan bahagia selalu, amin. Sekarang Mardiana mau rebus sesuatu lagi. Sekarang Mardiana sudah cuci rambut sahnya ya teman-teman. Sebaiknya kita mengambil sampai akarnya, sebuah buah-buahnya juga langsung kita rebus aja ya. Jadi sekarang Mardiana mau hidupkan dulu. Sekarang kasih air dulu. Setelah udah kasih air, Mardiana langsung simpan rambut sah sekalian dengan ini buah segala ini bagusnya dengan akar-akarnya sekalian masukkan dalam panci dulu obat. Oke, dan kita menggunakan gula aren lagi atau gula enau ya. Jadi Mardiana simpan dulu. Sekarang Mardiana tutup dulu, jadi nunggu prosesnya aja. Inilah kita mau buahnya langsung dimakan aja begitu juga boleh, tapi untuk kesehatan, untuk rebus kayak gini khasiatnya juga bagus juga. Buahnya langsung dimakan mentah juga enak juga ya, rasa manis asamnya. Oke, sekarang lagi nunggu ya. Untuk apa-apa pasti teman-teman sudah tahu, tapi gak apalah, yang penting kita selalu membagi suatu kesehatan. Semoga kita selalu sehat dan selalu semangat dan selalu bahagia selalu ya teman-teman. Hanya tumbuhan pemberian Bunda, hanya gratis aja, dimana tumbuh begitu suburnya. Jadi sungguh bahagia ya, dimana-mana kita bisa jumpai hanya gratis dan pemberian Bunda yang begitu sungguh luar biasanya ya.
tumbuh-tumbuhan yang dia sediakan sungguh luar biasa semuanya. Semuanya indah, cantik, subur sekali, dan berguna sekali untuk kesehatan kita. Semoga kita selalu sehat dan bahagia selalu, dan selalu bersyukur atas kasih Bunda berikan. Jadi kita nunggu dulu ya. Sekarang kita nunggu proses merebusnya. Dengan kesabaran kita selalu juga harus belajar sabar dan selalu bersyukur atas kasih Bunda yang memberikan kehidupan ini. Jadi pasti banyak teman-teman yang tahu ini untuk apa. Bagi yang paru-paru basah gitu ya, gejala-gejala paru-paru atau batuk yang nggak mau hentinya, ya cobalah sampai dengan resep ini, semoga cepat teratasi untuk masalah diabetes, untuk gigi dan tulang. Masalah untuk kesehatan di dalam tubuh kita sangat berguna sekali. Semoga kita selalu sehat dengan tumbuh-tumbuhan yang Bunda berikan. Inilah anugerah yang harus kita syukuri. Tumbuhan yang diberikan Bunda banyak yang gratis, banyak tumbuhnya subur di mana-mana, mudah kita jumpai. Inilah kalau kita pikir sungguh indah sekali ya, melihat tumbuhan yang begitu subur tumbuhnya dan berpadu dengan yang lainnya juga. Jadi tumbuh-tumbuhan yang ada saling berpadu, semuanya cantik dan indah, tidak terbandingi ya. Semuanya indah, subur dan cantiknya tumbuh-tumbuhan yang ada. Mereka bisa hidup akur dan hidup berbahagia selalu. Hanya kalau kena angin semuanya melambai-lambai, semuanya tumbuh dengan begitu subur indahnya. Sekarang udah mendidih ya, tunggu dulu ya. Semoga inilah kita selalu hidup sehat dan bahagia selalu. Pemberian Bunda untuk kita, dan kita harus selalu bersyukur atas segala kasih yang Bunda berikan. Ya, lagi nunggu. Jadi Martiana hanya bercerita. Semoga yang menyukai video Martiana Huang di like ya teman-teman. Semoga kita selalu sehat dan bahagia selalu. Dengan sehatnya, dengan semangat, dan selalu tertawa dengan kebahagiaan jika kita sehat. Tapi kalau kita sakit, pasti lemah, capek, dan malas untuk bercanda. Tapi kalau kita sehat, wah, kita akan selalu senang dan gembira. Ya, inilah kita yang penting, hidup harus adalah sehat dan bahagia selalu. Amin. Ya. Akhirnya selesai sudah rebusan Martiana. Sekarang Martiana padam dulu dan mau membukanya dulu teman-teman. Oke, sekarang inilah hasilnya. Ya, lagi panas, warnanya begitu. Udah dikasih gula aren atau gula enau. Ya, inilah. Oke. Harum juga. Jadi inilah khasiatnya. Jadi untuk mengatasi apa? Waktu yang batuk nih ya, masalah batuk, masalah di dalam paru-paru, yang sering batuk yang tidak kunjung sembuh, ya cobalah untuk setiap hari dikonsumsi ya teman-teman. Ya, coba aja, semoga cepat sembuh dengan tumbuh-tumbuhan yang diberikan Bunda untuk kita, dan untuk masalah ginjal juga. Jadi sangat berguna dengan rambusa ini, dengan bijinya yang bisa dikonsumsi langsung. Jadi kegunaan sangat luar biasa dengan rambut sah dan daun-daun akarnya yang kita rebus dengan ini juga. Ya, sungguh beruntung sekali ya, kegunaan ini sangat berguna untuk diabetes juga, sangat bagus, dan untuk darah rendah dan darah tinggi, menstabilkan juga untuk darah kita ya. Jadi sangat
banyak sekali manfaat ini untuk nutrisi kita juga, untuk kalsium, untuk kepadatan tulang, jadi sangat berguna supaya tulang-tulang kita tidak cepat rapuh ya. Sungguh luar biasa. Untuk zat besi, sumber sel darah merah, terhindar dari penyakit. Jadi inilah harus menjaga sel tubuh kita, teman-teman. Jadi kita harus selalu sehat selalu. Jadi tumbuhan ini sangat berguna untuk kesehatan di dalam tubuh kita. Jangan kita pikir ini hanya tumbuhan, tapi tidak digunakan, sayang juga ya. Jadi kalau kita tahu, dan pasti banyak-banyak teman yang tahu juga, tapi nggak masalah, kita selalu semoga sehat selalu. Dengan memiliki kesehatan inilah yang terpenting dalam hidup kita. Maka sehat, maka kita akan selalu bahagia. Jika sakit ya susah. Jadi inilah semoga kita semua hidup dengan sehat dan bahagia selalu. Yang penting tujuan hidup adalah sehat dan bahagia, dan kita harus selalu bersyukur atas kasih yang Bunda berikan dalam kehidupan kita ini. Ya, semoga dengan kita banyak meminum tumbuh-tumbuhan, jadi kalsium di dalam tubuh kita selalu ada. Jadi inilah yang menjaga sel-sel tubuh kita. Untuk zat besi apa, jadi inilah untuk masalah ya penyakit-penyakit dalam tubuh kita semoga terhindar. Jadi inilah untuk masalah gigi kita, supaya gigi kita juga selalu sehat. Jadi untuk segala gusi, jadi inilah anugerah Bunda berikan. Semoga kita selalu sehat dan selalu bahagia selalu ya. Semoga hidup kita leluasa bahagia. Amin.